Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma ye phaiphi ou, je bo aini channel no nai ye tongnai, chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai bai je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai no skang thero khakchangmo hambai ye phaiphi ou. Tini yo khe sa 27ma October bosi 2024 chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo Young Bru Association Central Committee tuithemo bai khe ye Kanchanpur Dak Bangla wo kthumlaimo meeting ktor, Central Executive Meeting chung tini yo khelaimai ou. Boro wo kau chounglaimo mthai ktor thaoh khe ba le YBA state khongnoi yo registration ong ye thanngmo ni kau no tui ye salaiphi ou. Abo dei khe tre agenda steh ma tei khe ba le chini annual conference khe ma bai, hing khe tre haba lama gbangma rao no chung sasaolaiphi ou. Abo dei khe ye bo the kahama Young Bru Association state khongnoi yo registration ong thanngmo no tui ye betha khe no salai ha. Bo ni kau no je siya rao le mchi ya pho nung tongmai nai, abo khe tma hing sing khe, Young Bru Association khe bosi 27 lai thanngnaimo wo Tripura wo registration khe ye, Tripura wo registration khemo bai no, zaga juda juda wo samung tang ye, abo dei khe Tripura bai Tripura ni phathar wo pho no tangmaimo, tang pho no tang ye tong ou. Abo dei khe bo lai thanngnai sal gbang baluh ya wo khe Mizoram wo pho no uchih ha Young Bru Association hing ye mmung thanng ha, logo thanng ha, pah thanng ha khe ye Mizoram wo pho no Young Bru Association hing ye bahchaphi ye General Headquarter khe Aizawl ar khe ong ye thanngmo ni kau no tui ye tini yo kaham khe ye chini jang jang ni phainai houhgra kaham rao joto chini CEC ni member rao salai ye, choungsaolai ye, boro nailai ha. Boro wo chung salai thing yo kau msolai mi ya khou, tre buskang wo taohsa kaham khe ye state khongnoi, state khongtham, Assam wo tongnai, Mizoram wo tongnai, Tripura wo tongnai khe ye malai ye bo no taoh waiha kaham khe salai nai hing ye chung kau mso ye ma toinglai ou. Abo dei khe chini Young Bru Association, YBA ni naisuhmo le Tripura wo ma ong ya mani, Mizoram wo tongnai, Assam wo tongnai chini Bru ksaih dei ping dei khe ye ong ye thanngmo no, brekhe ye bo dol bai khe ye state khongtham wo chini Bru tongnai, kau baha lam ba khe kthumha rumha khe ye dol songha tuithemo ni tola wo tonglai ma hingmo naisuhmo dei khe ye, taoh wo Assam wo pho sub headquarter Assam khe ye khuikhlai ye samung tanglai ye tong ou. Abo dei khe ye, chini YBA ni no mchi souh ya ongmo ni baoh wo gbangma brouh gulma kha ye, Mizoram tongnai khe wang khe YBA bahcha thanngnaima, Tripura tongnai, Assam tongnai khe wang khe bahcha thanngnaima, choungpai ye bai ada brouh mchi souh ya khe ong tongnai rao panda wo bo video no uaingsouh ye naisuhmai sing khe hamnai hing ye ma choungphi ou bo meeting. Tini meeting laimo ni kau samo ni mtong no sanari mchungphi ou. Abo dei khe chung samo nai ye nuh tong khe, nai khe nuh ou. Chini skam rao Young Mizo Association hing ye YMA khalai ye, brao ni registration khe, registration number khe 4K4 sei. Brao registration khemo bosi khe 1977 doi yo brao khelai ye, brao ni headquarter khe Aizawl, abo bai no taoh wo brao Tripura wo pho YMA tong ou, Assam pho YMA tong ou, Manipur pho tong ou, Meghalaya pho YMA tong ou khe brao YMA khalalai ou. Arpho brao ni joto suh headquarter le Mizoram sei. Abo dei khe registration le Mizoram wo no khe ou, are pho brao ni samung tang thanngmo khe state juda juda. Abo dei khe chini YBA pho ar khe ong no tong ou. Abo dei khe chini samo tongnai Chakma rao ni pho abo ar khe no. Chakma rao pho Young Chakma Association hing ye Mizoram wo no registration khe ou, Mizoram state bsing yo no, brao ni headquarter khe Chongte hingmo Kamala Nagar wo brao registration khe ou, brao ni registration number Chakma rao ni YBA, YCA ni registration number khe ba le 36, 36 sei. Abo bai no brao pho Tripura wo tongnai pho YCA hing ye habala tong ou, tre zaga tongnai pho YCA hing ye. Abo dei khe chini YBA pho zaga kuar, ha kuar khe naisuhmo bai khe ye, taoh habala salai ye chung kluh kluh. Ake chini mma-mpha saoh wo charimai phi ya pho taoh chini bsa saoh wo le, chini Bru ksaih ksing thanngmo no khode khothum mai no, kau baha lam baha je chamdei khe khemai no, hamya che yo nai nai le maimo lama tongmo hing ye, chung sakthaihlai ye haba lalai ye taoh wo tanglai tongmo ni bsing yo, chini Mizoram wo khe juda wang khe YBA hing ye bahcha thanng ha. Registration number pho wang khe ong ye thanngmo no chung bchi ye lamai ni raohlai ye, tini yo pho no chung sasaolai ha, are pho kau mthaohmo wo chung khelai mai ya kho ong ye tong ou. Buskang wo chiha sasaolai ye chung ma brekhe haba la nai, abo no salai man hing ye chung tini yo kau mthaohlai phi ou. Abo dei khe tre chung chounglaimo tongphi ou annual conference khe ye. Bo annual conference wo chini state khongnoi khongtham wo chini YBA tongnai rao kthumlai ye, brekhe buskang wo chini Bru ni samung tangma gbangma tongmo rao no chounglai nai, tanglai nai, abo dei rao no chung chounglai ye tini yo kthumlai phi ou. Aro mo ye ang samchumo le bo sei, YBA hingmo le tini Bru joaing ongmo dei yo chung Mizoram tongnai phongthou, Assam tongnai phongthou, Tripura tongnai phongthou, chung joto kthum harum ha khe ye bo YBA ni tola wo khe ye chung Bru rao kau baha ongmai ni panda wo mthoh keha kaham sei, bahchathai kaham sei hing ye chung si ye, joto pho phaing ri le nai pho no ma tini yo, bo meeting mo ni loge wo joto no palsaimo bai sakhnarimo song ha, bchi souh ya, si souh ya, bujumai ya tong khe chung jephuh pho sa ye khnari mai ou, siri mai ou hing ye nung joto no ma samsong ha, je nai tong no khakchangmo kauma sao khakchang ha.